Blueberry picking. Nag-live ko ba? Ay, dili, oy, ikaw, kuha sudah nandiha. Price, you pick. 3 pick. Box, 450. Oh, 3. 3 bucks? 3 box. 450. 450. Okay, tulo. Ma, dagko ka mata. Right, brother? 3 pick box. $4.50. So 3 of this one. 3 of this one. Not be free. And you can just drop here. There. Right, bro. 6, 7, and 8. 1, 2. Is that right? Pa. Pero lami siya pa. Lami. Hey guys. Naghilaw pag uban eh. Dili pa siya hinog, but abot ko mga tao, you pick. Pag you pick din sila. Sis, how are you doing? Sis, enjoy sis. 6, 7. Kaon sa budha ma? Yung Inday, nice yung kayo yung... Bibi, ayaw pa mga... Ayaw pa mga anggil inyong. Mura pa mga konti. Mother, how's your picking? Karang malaki na may pick. Not like this, baby. Ayaw pa mga asli dito. Kapila dito sis? Hi, Andy girl. Nagko kayo Inday. Kisa mo ka-store sis? Gini? Yan eh? Ay, agaw. Kung nagkutin bali ah? Yeah, gawin na niya. Is it sick? Yep. Hey, Papa. Did you enjoy, bro? No spray. Si Papa 6 to 7. Like from 7, okay. Thanks. So where are you from in the Philippines? We're Visayas. In Bohol. How do you spell that? B-O-H-O-L. Yeah. Your daughter-in-law probably know, like, Visayas, yeah. Yeah. She's in Manila. No, she's an hour from Manila. Okay. Speaking Visayas.
No, Speak the same with us, then she will be the same. no, if she'll not speak. She'll gonna be speaking Tagalog, because in Manila, Speak Tagalog. yeah, because we speak Visayas, but we know Tagalog. So if I met her, I'm like, I'll have to get her to come over. yeah. Well, they were waiting for today. They may not be home yet. Okay, how long they been married? Well, they've been married 7 or 8 years. So Really? they'll have Oh. children. Mm. Hmm. Mm. Is she working down here? She works here, yeah. Where? Fox Hill cheese. Do you know Fox Hill? Cocktail? Nice na gid eh. Okay. Dire kunog hinog. It's more. Place where they sell cheese. They make cheese. And Okay. she works there. Okay. More ripe here than there. Yeah. The one. Thank you. Okay, nice to meet you. Yeah, what's your name? Carol? Yeah. Are your husband? Blair. Blair? Yeah. Nice to meet you guys. Your name? Freddie. Freddie. I live in Kentville. I work in Bloomington Court nursing home. So Greenwich Bloomington. Oh, yeah, yeah. You know Yeah. I work here as a nurse. Okay. Yeah. This is my father. Yes. It's their first time in Canada. Oh, wonderful. Well, then he. I like because during summer, so they came here not winter. Yeah. So they're not scared with the cold Yeah. weather. We went And over to the then- Philippines for the. Ganun siya andi sa Lonin after this. Dili ko on. Mm. Mm. Oh yeah. Yes. Kanang mga hinog lagi. Mm. Panguha dag lumboy pa, talo nga din kuha lumboy. Mas okay pa ni siya sa Mahinog na ni tanan. mo ni puon kung makasuldo ka. Oh. Next manuhol lang ni sila og kuan. Oo. Adi mamuan gid, mamuha. Makabusog. Hey guys, what you doing? Ang nang 1 2 Ripe to 1 2 6 7 8. Time to clean her colon. Yeah. This is good for Oh, God. I don't think is it allowed. Is it allowed to bring the airplane? Picture. Video sa tika. Mo pa din ka video? Video na to. Na po na para. Guys, mao day ni ang strawberry first time mi nag-picking. Niya, ani day ni siya no? Pero
Kira siya ay mo ni siya strawberry. Unya magkamang-kamang kita ludluhod, kamang-kamang ludluhod kita kumbati lang para na ikapalit og bugas. Unya sa buhol magtuwad-tuwad magtanom sa basak dire magkamang-kamang, atras-atras abanti. O mao ni siya guys. Guwapa kayo. Smile tibi, smile. Ana ang strawberry na picture na pa na. Asa kang kimurag. Yeah. Oh, pita rin. Pwede ako tibi, pwede ako tibi. Padalhon na to. Ah, sige sige. Ay, pwede ako para dagan tag strawberry. Dire lang. Harus ako na ni kahibis. Sima. Nagkalbulingit. Ha? 1, 2, 3. Okay. Dana po ni, puna pa na. Huwag ko sa, ato tapadong dito. Oh, dito nila to. Ay, dito lang to. Sakay lang to dire. Nakadagpo ko man dito. Uy, Okay. hala, dara o, ako o. Video ka? Oo. Oh, ito i-vlog-vlog ah. Kadagpo sa strawberry. Guys, ako ang naisuho dire. Video ko tarong di. Lagi puti sakyanan si Mark. Ba, di sana niya. Strawberry. Hello guys. Manghaykay taani og strawberry. Mo dili siya ni strawberry magkamang-kamang ta. Nya sa Pinas magtuwad-tuwad ta magbasak magtanong sa humay nya diri. Mangita tag strawberry naa sa dinhi ato lang ning waling-walingon ning dahon. Kadara di ay ang strawberry nga mga gwapa kayo. Look. Okay. Sige ko, te, pangwat te. Ato na dito bang ay. Di man ay pangilkin lagi si kuya. Pamunit te, kay videohan te ka te. Sige, ako isud sa akong bulsa. Sige gani. Wali nga te, akong videohan te. Videohi po ko ganga. Wali nga ka na, videohan na ko, videohan na ko. Katon? Sige kang 1 2 3. Okay. Sod lang ni sa itong Okay bulsa. na sila, di lagi nang suko. Sige lang good ya pero ang kanon. Ini bigya. Masabot ra pud na sila uy kay. Sumo ni siya guys. Strawberry. Sod sa bulsa. Para na hitik home uy. Gutom ba ya? Ato videohan na uban na rin. Mama na to guys. Ay, picture. Hi. Picture ko gang be. Okay. Nagtanaw Ang ka. kabulingit yung taon ni mong sina ko. 1, Sa din 2, siya. 3. Iwaling gamay para di makita. Okay, 1, 2, 3. Tanaw. Okay. Okay lang ko na ganun isa. Tala. Oo. Bitin siya uy ganahan pa unta. Nabitin ko oy, imbes muna na akong banat.